Live, live. Live. Pas neng dâ' iyâ ghun mon rèng binè' ro cermet. Aku neng dâ' iyâ. Aku dâ' iyâ ro la bânnya' lebur. Buah kopa. Berarti pengalaman rèya. Maneng dâ' iyâ, maneng dâ' iyâ. Terima kasih, ada yang memberikan mawar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para ulama, para masyayikh, para ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat sè akompol è malem arè samangkèn, sè jhughân bâdhân kaulâ molja'aghi sagenep panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kaangghuy ngormat bulan menjelang datangnya bulan molja èngghi ka'dinto bulan Ramadan. Yang terhormat para pejabat pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan nambâi rasa pojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Karna malem arè samangkèn, bâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan ètakdir sareng Allah kaangghuy bersama ngarammèyaghin, menyukseskan pengajian umum sè ka'dinto ampon jauh sebelumnya dipersiapkan. Malar moghâ acara malem arè mangkèn bânnè namong acara rutinan, tapè bânnya' abhâkta manfaat, bânnya' abhâkta barokah. Sèngghâ ghulâ bân panjhennengngan sè asal ta' patè saè, malar moghâ sajâna saè. Sè asal kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, neng dâlem atè dhâng-kadhâng ghi' ta' patè pasra, ghi' ta' patè sabbhâr, pola kalabân pangajiân, celleppa pangajiân ka'dinto pas saè. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Isra Mi'raj sè èpabâdâ malem arè samangkèn ka'dinto mènangka refleksi, di mana kaulâ bân ajunan ka'dinto selaku ommat èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon lastarè èpatoro' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè. Dhika tenang-tenang, jhâ' mè-rammè. Ma' cora' salbut masè. Acora' nèka sè èdhântè' sholawat, ma' cora' bânnè ghulâ, ma'. Mon can ponapa nè? Mon can bhenderana cora' sè èdhântè' sholawat bânnè ghulâ. Dhika tenang, ghulâ sakejjhâ' saos. Marèn malè sholawat. Para rabu, kaulâ bân ajunan è dhâlem peringatan Isra Mi'raj ka'dinto mènangka jhâ' sakènga bhâsa Madhurâna, kèng terro asakalangkongan. Karna abâ' ka'dinto ampon lastarè èpatoro' sareng Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto masyhur. Ketika Nabi Muhammad bertemu Allah, ka'dinto sè kalowar dhâbu Nabi Muhammad ka'dinto memuji Allah. "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Maka kemudian oleh Allah dijawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tapi ternyata Nabi Muhammad ka'dinto bukan puas ketika dijawab seperti itu. Padahal ka'dinto merupakan anugerah kepada Nabi Muhammad. Tapi ternyata Nabi Muhammad pas ghi' enga' ka ommaddhâ, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Kalimat nèka, Pak, Bu, nèka keramat. Dhâddhi, embiyan maca kalimat, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," nèka keramat. Ma' mator keramat. Bâdâ kèyaè sè adhâbu, bahkan ka'dinto sala sèttong majelis keluarga dâri katoronan Syekhana Khalil bin Abdul Latif. Kalerressan mangkèn, keluarga besar Syekhana Khalil mangkèn parappa'na ècapo' musibah. Ponapa? Ghellâ' bâdâ bu' nyai, pottrana Ki Abdullah Sakhal, ka'dinto sèdhâ. Asmana Nyai Hajjah Mutmainnah Askhal. Malar moghâ èsapora dhusana. Èpasalamet dâri sèksa kobhur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pon, ghulâ matora. Kalimat "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Ca'èpon Lora Ismail, bâdâ kètab sè ka'dimma nèng è kètab ka'dinto sè adhâbu adalah Syekhona Khalil. Mon bâdâ orèng maso'a ka compo', è ka'dinto nè, maso'a ka compo'. Ka'dinto pas maos, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Orèng kapanèka ca'èpon sala èpasalamet, pas ghi' èparèngè lancar rejekkèna. Ya alako. Pangambuwâghi ghânèka manono. Dhâddhi bâjâna alako, alako. Napa kalimatta? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Semoga keselamatan diberikan kepada kita semua dan diberikan atas hamba-hamba Allah yang saleh-saleh. Malah bâdâ sèttong ulama sè adhâbu, "Man qala assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin, faka'annama zaral auliya was shalihin." Sapa orèng sè maca "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," ghânèka padâ bân acabis dâ' ka sakabbhiyânna rèng wali bân sakabbhiyânna orèng soleh. Coba. Luar biasa. Dâri panèka, dzikir-dzikir, kalimat-kalimat sè bâdâ nèng è dâlem bhâjâng ka'dissa' para rabu, jhâ' ghun baca è dâlem bhâjâng manono. È lowar ka'dissa' baos panjhennengngan. Torè. Napa sè èbâca'aghi, Musleh? Conto, embiyan nèng dâlem bhâjâng bâdâ proposal. Bellu' parnyo'onan ka Allah, mon ghulâ bân sampèyan ghânèka èpènta dâ' ka ajunanèpon Allah, pas tekka hajhât, samporna embiyan odi' bâdâ nèng dhunnya. Napa? Ghâruwa. Coba. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Bellu'. Rabbighfirli, nyo'on sapora'aghin. Warhamni, nyo'on kanèserrèn. Rabbighfirli warhamni wajburni, nyo'on totobhân rang kakorangan dân kaulâ. Warzuqni, parèngè rejekkè dhân ghulâ. Wahdini, parèngè ghulâ pètodhu. Wa'afini, sapora'aghi dhân ghulâ, wa'fu anni. Ka'dinto para rabu sadhâjâna ka'dinto kabhutowan ghulâ bân sampèyan. Ghulâ nokèla tello' saos sè nya'-bânnya'. Ponapa? Tong, nyo'on totopè sadhâjâna kakorangan. Nyaman ta' nyaman? Sèra sè ta' ngoca' korang, jhâ' ghulâ bân sampèyan korang malolo. È dimma bâdâ orèng ngoca' cokop? Coba bâdâ orèng ka'dinto, orèng dimma rè? Rèng rayap. Èngghi. Coba bâdâ rèng rayap bânnè di sepeda motor sèttong, pas sampèyan ngoca' sepeda motor polana cè' mapana, pas mator ka Allah, "Ya Allah, ampon, cokop. Tèngghâl ghânèka bhâi." Bâdâ? Bâdâ orèng andi' mobil mapan, pas sampèyan mangoca', "Ya Allah, mapan ghâllu." Bâdâ? Sè bâdâ napa? Korang. Mènta apa? Mènta polè. Ghulâ bân sampèyan nèka korang. Ghulâ bân sampèyan nèka malolo ta' bu-ambu korang. Mangkana ghulâ bân sampèyan pagghun bhuto dâ' ka ajunanèpon Allah. Mènta totopè kakorangan-kakorangan kita. Napa polè mon sè anyama manossa panèka ta' kèra lopot dâri kakorangan. Mangkana èkoca' mahallul khata' wan nisyan, tempatta al-khata' sala, nisyan loppa. Kèng makè bâdâ ngoca' mahallul khata' wan nisyan, kalimat nèka jhâ' pas dhâddhiyâghin alasan kaangghuy loppa. Dhâddhi, ompama andi' sala, sala, ompama pas ngoca', lopot sala. Ma' sala, bân? Biyasa jhâ' mahallul khata' wan nisyan. Andi' otang pas ta' majâr, pas ta' majâr, bân? Ta' la biyasa mahallul khata' wan nisyan. Di budina bân ma' ta' abhâjâng, bân? Apa ta' ngèdhing kabhâr jhâ' manossa mahallul khata' wan nisyan? Dhâddhi berarti ghulâ bân sampèyan aghâbây sala, aghâbây ala, pas ghi' andi' dalil. Budhu kènè. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan panèka sè hadir para rabu, kakorangan-kakoranganna, ayo pènta ka Allah, malar moghâ dâri totopna. Wis. Nèka. Terus kemudian napa polè? Ghulâ bân sampèyan mènta kanèserran ka Allah. Bânnè ghun mènta sapora, mènta kanèserran. Laèn antara èsapora bân èkanèserran. Mon èsapora, ghuru berarti pernah andi' sala, kèng èsapora. Kèng mon èkanèserran, empèyan nèka bân ghulâ la nyala, kèng ta' èangghep la nyala. Padâ bân sampèyan èla sala bân ana'na, ta' èangghep la nyala ana'na, dâri sakèng nèserra sampèyan ka ana'na. Pang-tapangan, pas tapang-tapangan sampèyan, pas nèng-onèng, pas èpacengngek bân ana'na, pas èanoaghi dâri tombet, pas èpasanèka. Sampèyan pas ngoca', "Aku!" Atolè sampèyan pas ngaraè pokol, pas teppa' ka ana'na. Burung sampèyan. Padâ bân bu-ibu panèka. Nèka mon dâri pegghellâ ka ana'na, pas ècobi' ana'na. Cobi' dâlla mèra, marè cobi' mellèaghi pettol, Pak. Èngghi, kan? Marè cobi' langsung mellèaghi pettol. Mangkana mon embu' nèka rata-rata èkaleburi bân ana'. Polana napa? Pegghel ghuru ta' maso' ghellem atèna. Kèng mon eppa', mon pegghel, mon kadhung nongkol mènta mèrèng, mèrèng ongghu. Mèrèng. Mangkana mon ghuru PAUD bân ghuru TK nya' kabânnya'an bânnè ghuru lakè', ghuru binè'. Tako' morèdda pamèrèng. Mon ghuru binè', alhamdulillah, para rabu makè rammè, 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 pas ngoca', "Sudah, Nak, sudah, Nak. Jangan rame." Èajhâk anyanyi. Ta' stres mon ghuru binè' anten. Ma' stressa, jhâ' ngaghâ' lesso, arojhâk lem kellas. Èngghi, kan? Rojhâk lem kellas. Pas bâk-rembâk sè ibuwân, pas ngoca', "Engko' lagghu' sè nyambiya pettès, ko'." Iyâ, bân du malem, dina bân du malem sè nyambi paona. Ghuru arembhâk, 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 alhamdulillah. Para rabu, mon binè'an, nèka. Nè. Jhâ' nèka ta' entar keppa'an, but nyelebbut ka binè'an nèka. Nèka. Alhamdulillah, nèka para geng-geng. Ghulâ lebur mon na'-kana' kènè' entar ka pangajiân, ghulâ lebur. Karena nèka lagghu' sè bhâkal tampil, ghulâ bân sampèyan jhâ' la-pola molèya. La towa pon, la molèya. Nèka sè nerrossaghi lagghu' nèka. Nèka, nèka. Sè nèka, nèka. Tèngghâl torot nèka pakè salbut. Kor sè pentèng eppa'na bân embu'na ta' salbut. Nèka marèn nèka lesso, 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 toron, mellè pentol longghâ polè. Nèka rowa. Alhamdulillah. Mara ajâ'ân pentol bân orèng aja. Ini kan. Mangkèn na'-kana' ngajhi Qur'an nga' nèka, nè', ta' ghi, Pak? Mon lambâ' santrèn jâ-rajâ, kan? Sala jâ-rajâ ghi' ngènep, ta' ghi? Mon nèka. Bânnè ghun nyambi Qur'an malolo nèka mon entar ka langghâr, nyambi pentol-pentol la. Nyambi pol-sempol la. Bhender? Pentol èkakan, plastik èbuwâng. Sasapowan kiyaèna. Sasapowan nyaèna. Èngghi. Alhamdulillah, nyaèna bân ma' kaèna tadâ' rèng acabis sama sakalè. Ghun èpasapowan anon pentol ghânèka mon. Èngghi. Bisa rèng nèng pènggir lorong, ta' ghi. Bânnya' iklanna, yu. Èngghi, ta' konsentrasi makè ngèssè pangajiân. Ngakè ngèssè dissa' apluwit, ngakè dulu. Iyâ la mayu, sè pentèng la ngèssè. Wes, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, dân kaulâ bân panjhennengngan malem mangkèn maso' dâ' ka bulân Rebbâ, Rebbâ ampon akhèr, èngghi? Sakejjhâ' aghi' kaulâ bân panjhennengngan bhâkal maso' dâ' ka bulân Pasa, malar moghâ samporna'a pasana. Orèng apasa è bulân Ramadan ka'dinto arebbhâ kaulâ bân sampèyan napa? Èngghi ka'dinto abâ' atapa'a, malè dhâddhi jiwa yang lebih baik. Dhimèn, bâdâ sahabat ka'dinto mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Abdhina tolong tunjukkan pekerjaan atau amal yang baik, yang sangat luar biasa ghânjhârânna." Maka kemudian Kanjeng Nabi adhâbu, "Alaika bis-shaum, alaika bis-shaum, empèyan palebur apasa. Fa innahu la idla lah, karna tadâ' ghânjhârân sè cè' tèngghina padâ bân pasa." Apasa ka'dinto para rabu melatih diri. Apa? Melatih diri untuk sampai kepada makom ihsan. Bagaimana makom ihsan itu? Kita seakan-akan bisa melihat Allah. Kalau ndak bisa, kita meyakini bahwa kita dilihat oleh Allah. Mellè aèng, merek Aqua. Pèssèna dhibi' ta' ngèco' nèng è pasa'an. Èbelli, kèng ta' èènom. Yâ, bâs pon lagi ghu-lagghu. Wah, bilâ sè ngènom malè. Marè dhuhur yâ bâs polè, wah, bilâ sè maghrib polè. Padahal maghi ènom. Padahal maghi ènom, bâ'-abâ' nèka bisa. Kèto kaulâ bân sampèyan kèto ngènom ka'dinto, bhunten ta' kèra bâdâ rèng ghighir pon ngènjhâ anu. Tapi karena kita takut kepada Allah, lah gitu loh. Karena mangkèn nèka kabânnya'an manossa nèka tako'an ka CCTV katèmbhâng ka Allah. Betul? Bâdâ toko bhâi bherri' tolèsan, "Toko ini dipantau oleh CCTV." Ta' kèra èlang, yâ? Kèng coba, bâ, toko ghânèka, bâ, bherri' tolèsan, "Takutlah kepada Allah," èko. Bâ, èlang. Èlang. Kèng mon kaulâ bân sampèyan segghut melatih diri, kita ini segghut melatih diri bahwa hati kita itu dekat pada Allah, merasa dipantau oleh Allah. Kaulâ bân sampèyan nèka nyaman. Entar ka pasar ta' kèra la-nyala è pasar. Ngaghâ' tèmbhângnga ta' bèrès, tako' ka Allah. Lambâ' di masa Sayyidina Umar, kènto pernah mangghi'in bâdâ na'-kana' ngodâ ngowan embi'. Embi'na nèka possa' para rabu. Kèng ghânèka Sayyidina Umar ta' ngako jhâ' Umar. Pas ngoca' sanèka, "Cong, ajârèya embi'na sapa? Embi'na jurâghân nèko. Bârâmpa jumlana? Kaulâ padâ ta' tao kèya." Jurâghânna bâ'na tao jhâ' bârâmpa jumlana? Padâ ta' onèng. Mara juwâl, Cong, ka engko' duwâ'. Ta' kèra ètemmo bân jurâghânna, jhâ'. Hah? Juwâl ka engko' duwâ'ân. Ta' kèra ètemmo bân jurâghânna. Sè ngowan embi' nèka bâ ngoca', "Jurâghân dân kaulâ ta' onèng, Umar. Kèng Allah onèng." Mon teppa' ka Musleh sè ngowan, acora' lowang makè lèma'. Pas enga' ka Kè Sattar kaulâ mon acaramah, mon malaèkat nèka pakon nyabut nyabâ, alhamdulillah, nyabâ malolo sè ècabut. Kèng mon orèng soro nyabut kacang makè ghâng-tengghâng pohong èpatompes. Padâna bân nokangèn, ro? Nokangin, dhâddhi tokang roma. Mon sè nyoro tuan rumana ghi' ta' nyongok, ko'-roko'an. Bâdâ tadâ', bâdâ tadâ'? Bânnya'. Dhâddhi, nah, jhâ' engko' ta' nyinggung ghun ngabâlâ. Tapè bi' Nabbhi bâdâ jhârâghâna, pas dâteng jhârâghâna, masyaallah. Sè anyama pako, leken-seken ghi' pettèl. Nèka kaulâ bân sampèyan berarti kèng terro alem ka orèng. Alhamdulillah, pasa'an nèka marèna, yo. Kaulâ bân sampèyan nèka sè terro alem ka Allah, sè tako' ghun ka Allah, itu dilatih. Samoghâ kaulâ bân sampèyan samporna ibadahna. Dhâr sehat kabbhi. Jhâ' maso'an ka sè bârung tek-ngètek, ro. Tenang, Kak, tenang, Kak. Tenang, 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 tenang. Dan samporna. Tako' pas maso' ka bârung li-buli bhukkak. Ya, dâ' notop è budi bhukkak. Harus sundel bolong nyamana. Tina, malè la Susana bhâi almarhumah sè dhâddhi sundel bolong. Mon empèyan jhâ' dhâddhiyân sundel bolong. Maso' ka dâlem, pas ngakan. Sala ngakan ngabi' sapèrèng, pas kalowar, pas entar ka binèna molè, pas ngoca', "Bilâ maghrib iku?" Padahal ngabi' sapèrèng. Mancan binèna pas sabbhâr, "Iyâ, Lè', cè' lapar," padahal ngabi' sapèrèng. La ta' masa'. San la tellasan, masyaallah, pas noro' abhâjâng tellas. Sarongnga mapan, ghi' cè' lagghuna la mangkat bhâjâng tellas. Ancan malaèkat jhâ' pampel kottha ta' katoman. Pakè binè'an. Pakè binè'an, ghellânon. Empèyan nè palèng ghâmpang mon kaangghuy ta' apasa, binè'an. Ma' ta' apasa, ta' ngennèng. Bhender? Ma' ta' apasa, ta' ngennèng. Mon la ngoca' ta' ngennèng, bâdâ remma, masa' pas orèng pas ngoca', "Nèng ghuwâ?" Mon lakè'an pas ngoca' ta' ngennèng kan kennèng tèmbhâk. Ma' ta' apasa bân, Ka'? Ta' ngennèng. Apaan sè ta' ngennèng mon lakè'an? Kajhâbhâna ghering. Mangkana bi' ghulâ du'aaghi tersehat, ah. Empèyan sè èkakerrong mon pasa'an napa? Tellasan. Sala. Mon ghulâ sè èkakerrong ghun sèttong, mon laèn ta' kerrong. Napa? Buka. Ghulâ lebur ghâridhuna dâpor san la para' maghrib, bro. Enga' ghellâ', ghuru. "Shalatu wassalamu alaik," sanèka, ghuru. Pas ngoca'. Kèkè kopèng bingkombân. Dhâddhi, "Shalatu wassalamu alaik," ghuru. Wah, ghâridhu, ghâridhuna. Es, esa, esa, esa tulia, es. Bâdâ sè ngoca'-ngoca', "Sambel, sambel, sambel." Aghâbây apaan, aghâbây apaan? Ghâridhu. Èngghi, bhender? Padâ. Padâ makè ghulâ. Awa, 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 awa. Ngakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, adzan, bâh, ngakan. Ya Allah, adâ' orèng ajâwâb adzan sakalè. Adâ' sè ajâwâb adzan sakalè. Bâdâ sè neggur, "Ta' ajâwâb adzan." Ha, jhâ' la lapar dhi' ghu-lagghu paghi' ajâwâb. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ senneng ka pasa'an nèka. Sè kakerrong kaulâ buka. Ngghi. Mon tarawiyan empèyan kerrong ka tarawiyan? Adâ'. Dimma bâdâ rèng terrong ka tarawih? Iyâ. Padâ bân sepak bola, mon ghi' pertandingan pertama, ghuru, kan babak penyisihan, ghuru. Oh, semua klub bermain. Malam pertama ghâjâ' mosolla langghâr posa. Alhamdulillah. Sana tangghâl 15. Perempat final, aduh, la karè sakonè'. Padâ budi, dâ' budi karè dusap. Dâ' budi, dâ' budi karè sesap, babak final. Ya Allah, paghi' ngoca', "Ella jhâ' atarawi dâ' essa." Arapa? Abit. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Wa mon atarawi dâ' essa, arapa? Ceppet. Alhamdulillah, ko' mon tarawih dâssa engko', alhamdulillah, ta' maca Fatihah sakalè, ko'. Arapa? Ta' kajhâpo. Imam kadhi jârèya togu. Oh, maca Fatihah sakalè nafas. Oh, ya' la dâteng polè. Aduh. Motor tèbâ kèya lèbât jârèya kana. Ya, Bu, na, Bu. Apa jârèya jhâlânna motor jârèya marèn, bân, ngetset, ngetset, bân, marèn, bân. La ilaha illallah. Aduh. Mobil aku nèbri jhâlân sè sepedaan. Bahaya, rè, kan. Pon. Pasa'an. Kaulâ senneng, pasa'an. Mon kadhân-ngodhâdhân pasa'an sè arep bânnè buka. Apa? Nyarè malem, wa. Dhu jhâ' malem èsarè. Dhu jhâ' ta' kèra èlang. Kèng kaulâ ta' nyala'aghi, yâ. Anapa? Kaulâ padâ sanèka kèya lambâ'. Aku salbut kena. Aduh, aduh, aduh. Ta' bisa ngèssè pangajiân mon, ta' bisa. Pasaktè'èn sè ngèssè pangajiân mon bâ kathèn nèka ta' bisa. Yâ mayu la dâ' iyâ la. Alhamdulillah. صلى الله على يا نبي سلام. Sekali lagi, sallallahu. Ada orang menyatakan mengapa Ramadan itu mulia. Aponapa pasa'an nèka ma' molja? Bâdâ sè adhâbu mètorot ulama, bulan puasa atau bulan Ramadan itu mengapa mulia? Karena bulan Ramadan itu adalah satu-satunya bulan yang dipercaya oleh Allah dituruni Al-Qur'an. Dhâddhi moljâna Ramadan ghâru asabâb para rabu kèng karna ètoronè Qur'an. Malam Nabi nèng khotbah Jum'at ka'dissa'. Aponapa Ramadan ka'dinto ma' diwajibkan puasa? Karena sebagai rasa syukur karena Qur'an ètoronnaghi è bulan Ramadan. Ya, coba. Dhâddhi antara Ramadan dan Al-Qur'an itu tidak dapat dipisahkan. Dhâddhi Qur'an ka'dinto toron dâri Lauhil Mahfuz, ka'dinto toron sakalèyan, pas nèng è malem pasa'an. Marè sanèka pas èjit-èrjit, ècècèl. Lah, anapa ma' ècècèl? Ka'dinto sesuai kalabân kasus-kasus tertentu. Cècèl, Pak. Dhâddhi, nalèkana ètoronnaghi ka'dinto jumlatan wahidatan, 30 juz langsung toron. Pas akhèrra ècècèl, ècècèl, ècècèl. Sampornana berapa taon? Sampornana nèka ka'dinto 22 taon, 2 bulân, 22 arè. Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ta' osa cècèl, langsung, bah, bâdâ 30 juz. Karè mellè. Mala mangkèn, alhamdulillah, ta' osa mellè. Bâdâ nèng HP, 30 juz. Sehingga mon ka kaulâ bân sampèyan, Qur'an itu bukan diturunkan, Tapè mon ka ghulâ bân sampèyan, Qur'an itu adalah diwariskan. Sehingga kalimatta, "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina." Maka kemudian kami mewariskan Al-Qur'an itu kepada hamba-hamba pilihan kami. Siapa? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangoca' sampèyan, "Anapa ma' ta' èpatoron bhâi, Kè Musleh, ka ummatta?" Ta' kèra mampu. Ta' kèra mampu. Empèyan ètoronè Qur'an ta' kèra mampu. Kèng empèyan mon èwarisi Qur'an, mampu. Qur'an nèka dhâri sakèng berrâ'ân. Èpatoron ka ghunong itu, ghunong itu langsung ancor. "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Jhâ' sakèng engko' rè matoron Qur'an ka attas ghunong, Qur'an rè pas neng-enneng tundhu' ancor karna tako' ka Allah. Lah, Nabi Muhammad ma' ta' ancor ètoronè Qur'an. Laèn kè bâddhâna. Mon Muhammad Musleh Adnan, mes-mes. Apa ada Nabi Muhammad pernah merasa berat ketika dituruni Quran? Ada. Kapan? Ketika wahyu itu diturunkan, mitsla solsolatil jaros, persis seperti dentuman bel. Tang, tang. Para' dâlâ anu dheng-gendheng nèka. Mon ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ta' osa atapa, ta' osa entar ka Gua Hira, nèng-onèng la ollè 30 juz. Kèng dhâri sakèng ghâmpangnga, innalillah. Anapa? Qur'anna sè 30 juz, pas ta' toman èbâca. Bhender? Ma' pojhur mon bâdâ rèng matè, pas maca ya. Dhâddhi, dhâri sakèng segghudhâ maca Yasin, ghulâ bân sampèyan makè ta' toman maca Qur'an, la ta' tao maca Qur'an, kèng mon bâdâ rèng maca Yasin, akebbi' bibirra. Arowa bânnè apal, kèng rowa la biyasa. Jhâ' ocol, ma'lè ta' salbut. Mon pas èocol kadhibi', bingong, lep ta' salep. Walau nasya'u bâdâ duwâ', bâdâ latomasna, bâdâ lamasakhna. Di-budina sè latomasna èbâca lamasakhna. Sè lamasakhna èbâca latomasna. Shaihatan wahidatan bâdâ tello', bâdâ in kanat illa shaihatan wahidatan. Bâh, bâdâ yanzuruna shaihatan illa shaihatan wahidatan. Dhâddhi shaihatan wahidatan bâdâ tello'. Bâjâna ta'khudzuhum, bâdâ fa idza hum, abâli polè kaadâ' polè. Di-budina pas ngoca', "Arèya ma' Qur'an ma' pas lèng-lèng bâriyâ." Bâdâ subhana, bâdâ duwâ', subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, sareng fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sè subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, ro bâdâ nga'-tengnga'an, fa subhanalladzi budi, ro bâdâ di-budi penutup. Sè subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, pas kènèng bâca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Pangoca', ma' lekkas rèng maca Yasin. Ma' ta' lekkas, jhâ' èbâca saparo. Apa polè la towa? Enga' bâ'-abâ'ân nèka, memori lemmot la. Kemma mèkkèr ana' la para' akabidhâ. Ompangan jhâ'. Kan mon adat kita nè bâdâ istilah ompangan, ngghi, Bu, ngghi? Kan mangkana mon bâdâ orèng nyambi pèssè entar ka mantanan, mantènan, kan ètolès, deh. Tolès, deh. Bhender, bhender, bhender. Heeh. Ètolès, pas nang matennang san makabina ana'. Enjâ', alhamdulillah, ko' toman nyabâ' bherrâs dâssa. Alhamdulillah, ko' toman berri' roko' dâssa. Enjâ' rè marèna, bân san la kabin tennang. Waduh, alhamdulillah, pas ta' abâli. Padahal la marè peccot. Kan bâdâ istilah peccotan, kan? Mon Surya bârâmpa adâ, ya. Ko' ghi' enga' nèng Jember, mon è Madhurâ adâ, adâ sanèka. Alhamdulillah, pas tolès è parajâ nyamana Musleh. Ghulâ tanya ka empèyan, empèyan nyombhâng apa maotang, ro? Yulangna polè, yulang lagi. Empèyan nèka nyombhâng napa maotang? Allah. Ma' tako' sè entar kana. Dhâddhi ghuru maotang. Ya Allah. Dâ' remma mon marè pakabin ana' pas matè ta' iyâ? Kan berarti andi' otang, ro. Jhâ' rèng ghuru mara rabu mon 3 taon ta' marè. Jhâ' rèng sè majârâ polana ghi' adântè' ghuru bin makabin. Ana'na gini-gini, rè. Pabila sè majârâ? Bâdâ nyang ongghu rè, ghulâ ghun ngèdingngaghi. Bâdâ rèng soghi è compo'. È Blumbungan nèka, bâdâ rèng soghi. Nèka lambâ' talèbât, nyamana Ji Rusdi. Tèngghâl pon, iyâ, seppho dhâbân ghulâ. Makè ngèdingngaghi ghi' tokang ngèdingngaghi di YouTube la jâ' iyâ. Ji Rusdi nè lambâna orèng. Èkoca' Ji Rusdi cair. Ji Rusdi cair. Polana macair, mon. Lambâna orèng lambâ' ghânèka. Ghulâ ngoca' lambâ', ghulâ jâ' la seppo orèng. Nèka mara rabu, dâri lambâ'ân, pas makabin pottrana. La sossa sè pernah èberri' pèssè. Dâremma ya ajhi nangghâ mantan. Engko' abâlessa pèssè sè èberri' ka engko' ko' ta' andi' ko'. Ternyata bâdâ jâ'ân sè mènta sapora. Dhâddhi parappa'na nangghâ mantan, akhèrra pas amplop èberri' bukka'. Pas bâdâ tolèsanna, "Saporana ghi' korang saparo, Ji." Ongghu nèyan, ongghuwân. Ji Rusdi acarèta ka ghulâ. Saporana korang saparo. San la ngoca' saporana korang saparo, pas ghulâ mèkkèr, berarti rè paotang rè. Jhâ' rèng rèpot dhâddhi orèng nèng adat kita. Ompama pas bâdâ mantènan, pas ètolèsè nèng soratta, "Mohon maaf tidak menerima sumbangan kecuali doa." Arowa ngoca' ka tatangghâ, "Huh, ma' cè' sombongnga." La sala. Ghi, bhender, bhender. Duh, pola nya' pèssèna, pas ta' narèma sombhângan. La sala. Mantanna pola nè'-kènè' ta' dâpa' ka kassa' pas ngoca', "Jhâ' engko' dhu popona." Ma' pas ta' èonjhâng. Duh, la sala polè. Polana èonjhâng, pas onjhângan cè' bânnya'an sampè' 1000. Huh, iyâ mon jhâjhâ malolo. La èancam. Ternyata onjhângnga dheng-seddheng, dheng-seddheng onjhângnga. Innalillah, pas ghi' jhâjhân sala. Binè'an rè sè lebur apa, èkakan ta' èkakan, jhâjhân èrasanè. Arè korang mentègan arè, Pak. Arè bâjâna resep rè dâ' iyâ. Jhâ' la èkakan ta' la kennyang. Coba sampèyan, lu ambu. Ghulâ ngalèya ka ajung ghulâ ngghi. Sampèyan malolo molaè ghellâ'. Sèngko' pidato lènèng anu, ya, sajjhâm korang 10. Matana tanya wa ka YouTuber ollè bârâmpa? 40 mennit. Aduh. Sèngko' nomano bânnya'. Mana ra? Jhâ' bânnya' ghâllu iklanna molaè ghellâ'. Wes. Kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng pas segghut arasanan. Èkakan ta' èkakan. Sè palèng bhâghus wani ro lakè'an. Lakè'an nèka sè ta' bâbâ napa? Operasi senyap. Ta' patè abhânta kèng nya' abi'en. Ta' patè abhânta lakè'an. Kèng la temmo la tadâ' dâ'. Temmo la, oh, sèpa rowa. Hebat. Kita èyatorè la temmo pèthèrès mon. Rokon. Mon binè'an, ya Allah, kojâ kabbhi bâdâ. Padâ bân orèng nyokor, tokang cokor, bilâ marèya? Tokang cokor acokor. Pangoca', "La, la, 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 jhâ' bâdâi, mayu bâdâi." Ma' ta' la cokor dhibi', bâ. Mècet tokang pècet. Pangoca', "Bo, bo, bo, èpapotong kodhu." Tapè mon orèng ngala' sè ojhângè dhâr-dhâr. Bâdâ, bâdâ, tadâ'? Wis, lanjut para rabu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi Ramadan nèka molja. Maka kaulâ bân sampèyan bilâ apowasa neng bulân Ramadan, ka'dinto ghânjhârânna luar biasa. Bahkan kaulâ aberri'na kabhâr kadâ'. Jhâ' kaulâ acarèta Isra Mi'raj, la para' pasa'an. Acarèta Isra Mi'raj la para' pasa'an. La korang bârâmpa arè pasa'an. Jhâ' mingguwân mon ghi. Apa èngghi? Wis, kaulâ matora. Neng malem terakhir dhâggi' para' neng tellasan, ompama mangkèn pasa'an. Dhâggi' malem mangkèn nè tarawih terakhir. Èngghi? Paterros pasa lagghu'. Tellasan nèka, Allah adhâbu jhân sakabbhiyânna malaèkat. Sapa orèng sè pasana ghenna' sapora kabbhi dhusana. Nèka Nabi sè aberri' kabhâr. Sahabat takerjhât. "Ahiya Lailatul Qadri, ya Rasulullah?" Pola nèka sè èkoca' Lailatul Qadar, Kanjeng Nabi? Bânnè. Terros napa ma' orèng sapora kabbhi? Ghânèka padâ bân orèng alako. Orèng nèka mon la marè lakona, karè sè narèma'a bâjârna. Mangkana kaulâ bân sampèyan pas Idul Fitri kembali suci. Si, alhamdulillah. Kembali suci. Bersè polè. Coba mon è bhâsaan, kan tako' sè abhânta orèng. Abhânta jhubâ' kan tako' pagghun. Elu neng-neng. Mon sè ngoca' pagghun jârèya segghut jârèya. Mara neng-neng. Kok ta' dukung ko' sakalè. Dhâddhi mon bâdâ pasaan arasana orèng pas ngoca', "Pasaan." Nah, arowa berarti aniyat, marèna pasa, arasana polè. Ya, ta' masalah. Padâ bân binè'an rowa, è dinna' nèka kan, segghut ta' akodhungan rowa. Sala bâdâ ustad, pas buru akodhungan. Kan ta' masalah. Di budina ustad wae temmo, can ustad. Arè mon bâdâ engko' akodhungan. Pas malèbât malolo ustad. Pas akodhungan malolo. Di budina pas kulino, sè asal aromasa ghâtel dinna', pas aromasa nyaman. Èngghi. Totopè obu'en ghânèka, yu. Kèng bânnè obu'en malolo, yu. Heeh, na polè. Pangoca', "Napa Kè Musleh jhâ' ghun obu' napa?" He, empèyan nèka, obu'na empèyan nè luar biasa. Mè' temmo Kè Musleh. Arowa, mon bâdâ pèssè tako' èlang, tako' èkalapok-kopok, jhâ' ètalè'è obu'na rèng binè'. Coba makala'aghi obu'na rèng binè' pas talè'aghi ka pèssè, entar rèng ta' èlang pokok. Pok-kopok tako' ka obu'na rèng binè'. Mahkota jârèya. Apa sakè' nèka mangkèn sana jilbaban, ghâjâ din-raddhin sampèyan. Jârèya ngoca' apa, rèng binè' pas ghântheng dâ' iyâ. Tarèng pas wanita perkasa jârèya nyaman. Padahal masih ka binè' mon pas èbhântèngaghi sè lakè'. Wanita perkasa. Pas sè lakè' ètèngtèng è kacèr ini. Jadi mau. Oh, empèyan nèka ngamangkèn nèka tindak-tindak jilbaban ngan nèka. Bhender istiqomah. Ah, satèya jhâ' la bânnya'. Jilbab la pan-mapan satèya. Wuh, ghâjâ' macem apa jilbab rèya. Jhâ' ko' dâlla ta' tao. Bodho satèya sè cè' larang, ayo. Jilbab nyaman merek Sasessa. Si Sesa. Èngghi, waduh, ya Allah. Tèko mon binè'an. Bâdâ 30 mennit, yu, sè alè'-palè' dâ' iyâ molè ghellâ'. Can sè lakè', "Mayu Kè Musleh la rabu, dimma jhârum pentol?" Pas sè lakè' ngoca', "È bibir jârèya apa?" Jhârum pentol bâdâ è bibir wis arè. Wuh, paghi' nyarè bros. Paè batek dinna' sret. Paè sabâ' dinna' bros. Mèrèng, wah. Kèng ngabâsaghi mon binè'an, jhâ' lebur ghulâ ngabâsaghi. Napa? Matching. Dhâddhi mon neng dinna' rè pink, pink. Ro celleng padâ potè-potè, ndâ' iyâ. Lebur mon binè'an, mon lakè'an jhâ' salbut. Ah, kor la èangghuy. Ghulâ nyaman mon ghulâ, wah, potè. Enjâ' orèng, Kè Musleh rowa asalèn. Apa kok kèra kan andi' kalambhi neng sèttong bân, Bang? Jhâ' rèng anu ghulâ sengkes ya. Wah, binè'-binè' ngangghuy anu na, Mas, ngangghuy anu. Jhâ' la toro' dah. Oh, wagi anu, wagi ghi' anu, pas ghi' sarong ghi' osa apa padâ. Mon potè rè ngangghuy sarong apa bhâi kok. Awas potè mon la toro' dah, lagghu' matè pagghun ngangghuy lebbun potè can ghulâ. Oke. Kèng mellè ta' makro sesekali ghulâ kadhâng ta' potè. Coba mon potè terros can Bughyatul Mustarsyidin makro hokomma. Dhâddhi ngala' ghulâ kadhâng-kadhâng celleng, Pak. Ghulâ andi' kanca tokang ceramah, lepas celleng malolo. Kè Malik rowa. Bener, bener, ya? Celleng malolo Kè Malik rowa. Ghulâ potè malolo. Apa polong bân Kè Malik, itu mècèng, Pak. Celleng potè kan tuh mècèng. Alhamdulillah, jhâlâ ghellâ' kèyaè kok. Maca dhâriyân apa gitu. La ilaha illallah. Pasaan. Kaulâ minta tolong, mon lem-malem lakè'an, jhâ' ghâlâjhâr malolo. Adarus, ghi? Dinah makè ngala' lèma ayat, tarap jâ. Ring-ghuring apa terres? Mon sè maos la ta' patè fasih, jhâ' bânnya'-bânnya' ngala', bâghi ka sè na'-kana' dhuk-pondhuk, sè nok-pondhuk kènè-kènè. Bâghi, mara cong maca bânnya', ko' maca sakejjhâ'. Jârèya kadhâng bâdâ la pas ngèdhibi'na. Dhâddhi sè mondhuk rowa pas cermet. Adâ' apa ghun ngala', ghâjâ' ring-ghuring èpatompes, pas menurut. Pas dhi-budhina pas ngoca', sè la towa. Marè, mon na'-kana' satèya, jhâ' engko' patè pamèlo. Ghu tao ka tatakrama na'-kana'. Padâ ngodâdhân pas ngoca', dhu ma' sè ngodâ modâ lo sasana, jhâ' makè sè towa ta' nèng bâlâi. Pabilâ sè hatam pas ghâridhungan rèya malolo. Ayo, mon sampèyan ta' adarus maca dhibi', tèmbhâng ghun entara jhâlân ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', pas ghun nongghuy ebbu'. Hubung nongghuy parapatan. Kènè' serrèn, ghuru bâgi'na berrit bâjâna. Ma' berrit bhâi kala sampèyan. Kaulâ senneng nèka. Bâdâ majelis sholawat nèka. Napa nyamanna? Al-Ikhlas. Alhamdulillah, terros istiqomah. Ya, redet ngodet. Arèya personil lah. Alhamdulillah. Kemma vokalis ya? Warwa vokalis. Sini kènè' celleng rè arapa rè? Apa, Bonjong? Vokalis kèya, Jong? Alhamdulillah. Marè ajhâmo, Bon, Na'? Iyâ, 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 iyâ. Bagus, bagus, ya. Dhâggi' mon la cè' lapar, mènta ka tuan rumah, Jong. Oke, lapar deh, Jong. Lah, nèka sampèyan, wah, dhâggi', wah, maca sholawat reng-bhâreng, dhâggi'. Wah, nèka kadhâng, wah, dhâggi'an, wah, ghi' bâdâ pangajhiânna, kan? Bâdâ Nasoihul Ibad, coba nèka. Nasoihul Ibad, alhamdulillah, Pak Hajarin, bân èngghi-èngghi malolo ghu tao, bân, Jong. Bâdâ kemmè ghi' ta' loros la jatuh, waduh, bân. Nèka, lè-nganlè, bân minggu, bân minggu. Terrossaghi, sè ta' noro', noro'. Anapa, Pak? Kaulâ mator sanèka. Empèyan tèmbhâng bâdâ è roma malolo, apa ghi sè lakowa? Èngghi. Popong nèng kanto pas bâdâ sholawatan, pas ngèdingngaghi pangajiân, ha? A-TikTok. Jhâ' mon binè' andinna kana. Dhâddhi ta' entar ka pangajiân, ngèntar TikTok. Live, live. Live. Pas nèng dâ' iyâ ghun mon rèng binè' ro cermet. Aku nèng dâ' iyâ. Aku nèng dâ' iyâ ro lebbi nya' lebur. Buah kopa. Berarti pengalaman rèya. Manèng dâ' iyâ, manèng dâ' iyâ. Terima kasih ada yang memberikan mawar. Iyâ, jhâ' jhâman online. Pa-apa online, pengajian lè-mellè. Iyâ kan? Ziarah kubur. Boh, ma' bâdâ ziarah kubur online, ghi, maksudnya? Èngghi, Pak, ghun ngèrèm surat Yasin, Fatihah, dâri roma, ta' toman èentarè kubur napa nembut. Kan online nyaman. Ta' to offline. Bhender, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Rata-rata. Luar biasa. Mon lambâ' alhamdulillah, mon Kemmès ghi sorè, kobhurân bânnya' orèng ngajhi ghi. Mangkèn alhamdulillah, ghâjâ ajâm. Jhâm-ajâm nyebbhâ. Duh, ya Allah. Pas ghun sè pèkkèr, pas ghun masalah sangkolan. Tokar bârâ' tèmor dâjâ lao'. Bengket malolo sè pèkkèr. Èngghi, bhender. Mon masalah ahlillaghi ta' patè, mon rebbhuwân bengket, iyâ. Mangkana empèyan malè cellep atèna, noro' sholawatan, èngghi. Tao, sè towa pangoca', "Ghulâ ta' tao, kè sè bâca ghuru." Lah noro' dâ' iyâ, yu. Bâdâ ta' katondhu. Bâdâ rèng dâ' iyâ, la dâ' iyâ, yu. Dâ' iyâ. Iyâ, la, iyâ, duh, ya, waduh, jhâ' rèng la ta' tao, la ro'-noro'. Dhâggi'ân bâdâ pangajhiânna, noro', Bu, yo. Ngartè? Coma ta' ngartè, ta' masalah. Bilâ tanya'aghi molè, tanya'aghi bân sè lakè'. Bâdâ pangajiân? Bâdâ. Sapa sè ngèssè satèya? Kè Musleh. Dâri Madhurâ. Apa èssèna? Ta' tao. Lho, mè' entar kakè, Bu. Jhâ' lebur orèng entar kabbhi. Nèko entar. Ma' ta' ngartè, Man. Ta' paham, Pak. Ma' bisa. Jhâ' engko' ta' ngèdhâ. Terutama mon binè'an nèka mon neng roma, sampèyan kan stres. Mèkkèr sa'-sessa'an, mèkkèr ra'-kora'an, mèkkèr ana'na sampèyan, stres, kan? Maso' dâ' enna' langsung, wah, seggher. Èlang bâng mekar, ro. Èlang, wah. Sebagian di nang kota èlang, wah. Wah, ngallè, ngallè. Jhâ' mon èbâlâi ta' ngèdingngaghi kopèng. Wah, ngallè, ngallè, ngallè. Lowang makè montèng jârèya marèn. Ètabrak motor dhâggi'ân. Oh, la. Wes. Wah, la iklan polè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, terros noro' shalawatan. Pas terros kemudian sampèyan pangoca', "Apa sih gunanya kiai?" Karena begini, kaulâ bân sampèyan nèka ampon maso' ka sèttong zaman, maso' ka sèttong kabâdâ'ân, di mana orèng alako kabhâghusân nèka, mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ, ta' kèra alako. Ngghi? Mon bilân orèng hatam Qur'an tello arè nèka ampon biyasa. Bân tello arè hatam, bân tello arè hatam biyasa. Mon mangkèn, alhamdulillah, ta' hatam sakalè. Ghâbâyyaghi bâddhâ pas bâdâ nyamana kelompok khotmil Qur'an. Mon bilân orèng maca shalawat nariyah panèka para rabu, nèka hatam èkadhibi'i la biyasa. Jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, sè maca shalawat malarat, pas èghâbâyyaghi jam'iyah, nyamana nariya'an. 4444 èghembulin. Bâdâ shalawat Fatih bân èn-laènna. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, ya, mangkèn alako kabhâghusân kodhu diorganisir. Karena apa? Kebaikan itu jika tidak terorganisir, itu akan dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir. Al-haqqu bila nizam, yaghlibuhul batil binizam. Kebaikan itu, kebenaran, jika tidak terorganisir, ta' èberri' bâddhâ, maka bhâkal èpakala bân maksiat-maksiat sè bâdâ-bâdâna. Jelas, ghi? Terrosa, terro ta' bunto tèkos. Terro bunto ghâjâ. Itu jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ. Bânnè jân sakonè', jân sakonè', pas tadâ', Pak. Nèkè, jhâ' ghun lebur dâ'-adâ' nèkè. Mon sè ngèssè pangajiân bâdâ duwâ' ustad, jhâ' lè-pèlè. Pangoca', mon ustad rèya ta' lebur, mon ustad rèya, èdingngaghi èssèna. Jhâ' ngabâs orèngnga. Paham? Iyâ, dâ' iyâ. Kèng jâgâ tatakramana, bilâ la dâpa' ka bab shalawat. Mon la dâpa' ka bab shalawat yang murni shalawat, jâgâ tatakramana, jhâ' sampè' ajogèt. Kèng mon la bâdâ syi'iran-syi'iran, ta' tao apa ca'na bâ'ân la. Kèng mon shalawat, dâ, mohon maaf, jhâ' sampè' ajogèt, karena itu ta' langkong cangkolang ka Kanjeng Nabi. Kèng mon sampèyan khusus syi'iran-syi'iran, kan bânnya' syi'iran-syi'iran. Ya, torè, kaulâ ta' ro'-noro'a. Apa ca'na bâ'ân. Kèng mon masalah shalawat, saporana, ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ atas nama sè morok sampèyan mangkèn karena èparcajâ, ta' langkong jâgâ'aghi tatakrama. Kenapa? Karena yang disebut itu adalah Rasulullah, manusia termulia, dan Rasulullah melihat apa yang kita lakukan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga bânnya' manfaatta, bân manar moghâ rajâ barokana. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.